Hey, hey, hey. My country people, I don show again o, I don come back again. Na una girl Angela Glory TV. I don bring new update come again today. Today matter shortlize me. I dey my own bed o. I dey relax my life. I dey enjoy myself. I just see this ogbonge, ogbonge, ogbonge. This message very, very important. Big, very news. Big, very important. And everybody have to hear this thing because they say make person no go form victim, you know. So my ogbonge people, before I begin go straight to the news wey dey ground today, let me first of all thank all my returning subscriber, all my lover ones, people that share my video, people that commented on my video, people that like my video, people that, as in, people that make my video go more viral. I really appreciate you all. You all are darling. I really do appreciate you all. I really do. I love you all so, so much. So my country people, na about this girl, about this news wey dey go everywhere, wey dey go around everywhere. I said no, if I no put this thing for my YouTube channel, wetin I gain? I no gain anything. They say this life, wahala be like bicycle. Wahala these days now, e be like bicycle. So my country people, who never hear, make e hear. So I no want to talk too much for this video. E no come be like say they want make I go talk now, YouTube no go too want, because I no sabi use idea take dey talk. So the way make this girl take yarn, I go leave una make una see everything, make una listen to everything concerning this video. Because the way make the girl take yarn, maybe if I see the yarn like that join am, maybe my own don fit make am, dem no fit una understand na, my country people. So this girl, with everything wey this girl talk, the thing, as in, I was really, as in, I was shocked, and I dey reason and say, ah, this kind of thing still dey happen for this life. E mean say that Nigeria sef, e never, as in that Nigeria sef, e never dey safe for anybody. With the statement wey this girl talk na say, you go see person today now, 1 week you no see am again. Mean say una dey get. Okay, Nigeria don even come to worse like that say, you go see person today, 1 week you no go see am. As in, I no understand o. All those people wey dey do that kind thing now, wetin dem wan talk say dem dey gain? Wetin dem wan talk say dem dey gain? How much dem wan talk say dem dey see for the thing wey dem dey do so? Dem go let go person, dem go dey sell am, dem go dey do this, dem go dey use am dey prepare food, dem go dey use am dey do this. No. Okay now, make God just say wan come down now. Where all those people now, where God go put them? Where God go put them? This matter dey shortlize me. This matter dey tire me o, because me, I no know wetin me wan talk for this matter again. The thing just dey make me wan go more crazy, you know? Wan make me more go crazy. So my country people, before I go straight to, make una listen to everything. Good evening, my people. I want to explain wetin happen to me on my way from work to my house. I take tinted keke mini bus that is going to St. John's, Iwofe Road. As I enter, I'm not the only one there. No be me be the only person. As we gather enter the bus, gba, na pen knife with gun na we see. They say everybody silent, if not they will kill you. The next thing, they open one cooler. Human being pass, breast, everything dey inside with ice block. Dem say if we talk, dem go kill us. We reach police checking point. Police people no dey even dey check motor, wetin dey happen. Their own na to take ransom, dey go 100 naira. We no fit shout, we no fit do anything because we dey for death point. We endure till before we find ourselves na inside Etche local government, inside forest, where dey sell human parts. People dey come there, dey drive motor, dey come buy human parts, put for full flask cooler, carry go their house. Dem say 2023 election dey come, na wetin dem talk when I hear. Things dey happen, people dey die every day. People dey die every day for Nigeria. People dey miss every day for Nigeria. See wetin dem do to me. See wetin dem do to me. Dem carry me on Sunday, which is on the 23 of May. Dem released me around 8. After they said my people should pay some. Yesterday, dem kill the lady, slaughter her, sell her parts. She never born one pikin. Things dey happen for Rivers State. Young, young girls, young boys. Small small children dem dey carry. People dey miss for inside the country wey we dey, but we no know. You go see your fellow neighbor, you never see am 1 week, you no know where him dey. You no know whether dem don kidnap am. Kidnappers, dem dey sell human being pass. People dey come there come buy. My people, make una fight against this thing. Human slaughter. Abeg. The place wey dem carry me go, the only thing I remember, dem blindfold me. After my people don cooperate with them finish, dem blindfold me, carry me come out. The only thing I can remember when I raise my eye na Catholic Church of Nigeria. Na I see for Etche local government. Na so I dey there. I dey there. Police call say people come to pay ransom. Dem carry police people from Rivers State dey come. Say make dem shift us go inside another camp, inside the forest. Say dem dey come. Na wetin police people dey bargain with those people. The chief, everybody of that local government, they know what is going on there. Please, you people should help. People are dying. There are more people there. Victims are there. They are selling human parts. They keep iron table wey dem dey take dey slaughter people. Almost seven people die for my. Good evening, my people. I want to explain wetin happen to me on my way from work to my house. I take tinted keke mini bus that is going to St. John's, Iwofe Road. As I enter, I'm not the only one there. No be me be the only person. As we gather enter the bus, ba, na pen knife with gun na we see. They say everybody silent, if not they will kill you. The next thing, they open one cooler. Human being parts, breast, everything dey inside with ice block. They say if we talk, dem go kill us. We reach police checking point. Police people no dey even dey check motor, wetin dey happen. Their own na to take ransom, dey go 100 naira. We no fit shout, we no fit do anything because we dey for death point. We endure till before we find ourselves na inside Etche local government, inside forest, where they sell human parts. People dey come there, dey drive motor, dey come buy human parts, put for full flask cooler, carry go their house. They say 2023 election dey come, na wetin dem talk. When I hear, things dey happen, people dey die every day. People dey die every day for Nigeria. People dey miss every day for Nigeria. See wetin dem do to me. See wetin dem do to me. Dem carry me on Sunday, which is on the 23 of May. They released me around 8. After they said my people should pay some. Yesterday, dem kill the lady, slaughter her, sell her parts. She never born one pikin. Things dey happen for Rivers State. Young young girls, young boys, small small children dem dey carry. People dey miss for inside the country wey we dey, but we no know. You go see your fellow neighbor, you never see am 1 week, you no know where him dey. You no know whether they don kidnap am. Kidnappers, dem dey sell human being parts. People dey come there come buy. My people, make una fight against this thing. Human slaughter. Abeg. The place wey dem carry me go, the only thing I remember, dem blindfold me. After my people don cooperate with them finish, dem blindfold me, carry me come out. The only thing I can remember when I raise my eye na Catholic Church of Nigeria. Na I see for Etche local government. Na so I dey there. I dey there. Police call say people come to pay ransom. Dem carry police people from Rivers State dey come. Say make dem shift us go inside another camp, inside the forest. Say dem dey come. Na wetin police people dey bargain with those people. The chief, everybody of that local government, they know what is going on there. Please, you people should help. People are dying. There are more people there. Victims are there. They are selling human parts. They keep iron table wey dem dey take dey slaughter people. Almost seven people die for my.